Ope denga kita ngorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas lias atendu si tetap ikusekenndu nandangi kegeluhen kami. Kentisik nari Tuhan ate kami ngorati katandu, erpalasken Pustaka Si Badia, gelah erngasupna kami nggeluhken kegeluhen kami guna jadi nande bagi si ngena atendu. Ajari kami Tuhan, gelah iangkai kami katandu e alu penampat Kesah Si Badia. I bas Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si jadi bahan oratenta i bas PA Morianta minggu enda, erpalasken 1 Timotius 4 ayat 15 seh 16, bagenda kata Tuhan. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, sieteh maka pengajaren enda seh kal perluna i bas kegeluhen manusia. Menaken manusia tubuh ku doni enda, manusia enggo erlajar. Erlajar guna ngandung, erlajar guna man, erlajar guna minem, erlajar ngerana, erlajar erdalan, bage pe erlajar kerna ilmu-ilmu pengetahuan si idatken i bas pendidiken secara formal. La terjeng si e ngenca, enggo pe manusia enda mbelin seh sekolahna, i bas manusia mengemban tugas, subuk e erdahin, ia harus erlajar guna jadi si erdahin, adi ia jadi orang tua, erlajar guna jadi orang tua, adi jadi nini, erlajar ka guna jadi nini. Ertina kekelengen ni Tuhan, erlajar enda iperluken segedang-gedang kegeluhen manusia. Adi ngerana kita kerna erlajar ntah pe kerna pengajaren, tentu i je identik si idah lit murid ntah pe lit guru. I bas kita ndalani kegeluhen enda, i bas si apai nge enda megati melala peranta, jadi murid nge enda kita ntah jadi guru. I bas minggu enda kekelengen ni Tuhan, kita kerina nande si melias, nande si erkiniteken man Tuhan, e me kap Moria si ikelengi Tuhan kerina, erlajar guna jadi guru si nehken pengajaren-pengajaren si ngena ate Dibata guna kesusurenta ntah pe guna isi jabunta. Erlajar kita sekali enda arah Timotius. I bas bahan ogenta Timotius ipegegehi Paulus i bas nehken pengajarenna erkite-kiteken tupung si e umur Paulus seh kal ngudana. Ya. I bas kiningudan umur Paulus melala tantangen-tantangen si man alankenna. Lit i je seniorna si enggo melala pemetehna, orang tua si enggo melala pengalamenna, bahkan lit i je pemberontak-pemberontak i bas perpulungen. Adi sinen datasenna ntah pe i bas menaken pasal 4 enda, ituriken i jenda kerna guru-guru palsu, ntah pe guru-guru perguak si mereken pengajaren-pengajaren si la sue ras sura-sura Dibata nandangi perpulungen. I bas si enda kekelengen ni Tuhan, Paulus mpegegehi kiniteken ras mpepinter pengangkan Timotius. Ya, lit piga-piga hal i jenda si itekanken Paulus nandangi Timotius. Si pemena lebe e mekap, maka banci teraloken perpulungen pengajaren Timotius enda, arus maka Timotius iangkana uga kin jadi suruh-suruhen Jesus si mehuli. Ya. E maka ndai adi sinen i bas pasal 4 menaken ayat 6 seh ayat 14, ituriken i jenda uga kin arusna biak-biak suruh-suruhen e. Uga kin arusna biak-biak guru, biak-biak pengajar si harus nggeluh, si harus lit i bas kegeluhen Timotius. Ertina jadi guru enda labo maka harus enggo jadi guru bage-bage saja, tapi jadi guru enda harus memiliki kualitas yang bisa diandalkan, harus kompeten dalam bidangnya. Si peduaken e me kap, ikataken Paulus i jenda kekelengen i Tuhan i bas ayat 15 maka nina, "Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu." Pemeteh ntah pe teori si ibereken Paulus kerna kriteria-kriteria suruh-suruhen Jesus si mehuli enda ndai, ntah pe kualitas pengajar ndai ikataken kami kekelengen ni Tuhan, enda kerina labo terjeng iangkai Paulus, iangkai Timotius. Si enda kerina labo terjeng iangkai Timotius nomor sada bagenda, nomor dua bagenda. Tapi dalanken nina ndai Paulus nurikenca gelah kerina kalak ngidah kemajun Timotius, ertina lit i je keteladanen bahwa kai si iangka Timotius enda idalankenna. Arah jenda erlajar kita, maka situhuna kualitas dirinta labo kepe inilai arah cakapta, arah pemetehta, tapi arah pengkebetta. Uga gegehna pe kita nuriken kinibeluhenta, pemetehta, pembelaan dirinta, tapi adi pengkebetta la sesuai ras si e, e la ncidahken ise kita. Ise kita, kualitas dirinta, enda itentuken labo arah pengerananta, tapi arah pengkebetta. Si peteluken kekelengen ni Tuhan ikataken Paulus tole man Timotius maka nina, "Jagai dirindu ras kai si iajarkenndu." Kekelengen ni Tuhan. Jagai dirindu ras kai si iajarkenndu. Pemeteh pengajaren e, teori e enggo lit i bas Timotius, janah si enda iturikenna nandangi perpulungen, erkite-kiteken enggo ikataken Paulus kerna kai si harus iajarkenna. Tapi nina Paulus tole ngatakenca, "Jagai dirindu ras kai si iajarkenndu." Ertina diri Timotius ras kai si iajarkenna arus sendalanen. Timotius dahinna la terjeng ngajar saja, tapi Timotius pe ikut njagai pengajarenna alu njagai dirina idalankenna. E maka adi ikatakenna man perpulungen, "Patuhlah kam kerna sura-sura Dibata, kuasai, jagai dirindu, jagai kinitekenndu," maka arus lebe si ngelakoken pengajaren si bage rupa, e me kap Timotius. Ulihna kekelengen ni Tuhan, adi si e ilakokenndu, nina Paulus ndai, maka kam ndatken keselamaten dingen kai kekelengen ni Tuhan si deban pe megiken kam. Jadi dua jenda keuntungenna. Adi Timotius ngajar alu ndalanken sue pengajaren ras pendalankenna, maka iselamatkenna dirina dingen kalak pe megiken ia. Simpati perpulungen e labo itentuken arah khotbah pengajaren Timotius, tapi arah pengkebetna segedang-gedang wari, arah je me ia si mbelinna kal guna menarik simpati arah perpulungen. Arah kata Dibata si ibegiken enda kekelengen ni Tuhan, arenda erlajar me kita uga ntah pe poin-poin kai saja si banci ipelajari kita guna jadi guru ntah pe guna jadi pengajar nandangi anak-anakta i tengah-tengah jabunta selaku nande. Moria i bas kekelengen ni Tuhan, selaku nande kita kap si ndeherna man anak-anakta. E maka lit istilah kekelengen ni Tuhan, mother tongue nina, ntah pe i bas bahasa Indonesia bahasa ibu. Ya, enda secara umum uga nandeta erbelas, tentu kita pe anakna bage ka kita erbelas. Ula kenca kita ndauh erdalan ku luar negeri, ula kenca kita ndauh erdalan ku japa pe, tapi bahasanta e me kap si mendasar kal i bas kita, e me kap bahasa ibunta. Ertina maka bahasa ibu hubungenta ras nandeta, ntah pe hubungenta ras anakta, enda me jadi dasar ntah pe palas kegeluhenta. Ya. Ertina kai arah jenda erlajar kita, adi siawin ku bas pengajaren ndai, banci ikataken pengajaren e pe ibenaken i bas kita nande. Ya. Uga ganjangna pe sekolah anakta ola kenca S1, S2, S3, doktor, profesor ia. Tapi kekelengen ni Tuhan, pengaruhta guna jadi guru man bana seh kal belinna. Ya. Situhuna labo guru kal si utama i bas anakta ndatken pemeteh, tapi kita selaku nande ntah pe selaku orang tua. Erkite-kiteken adi i sekolah banci ikirai piga jamna anakta erlajar, tapi adi i rumah banci ikataken buen waktuna dingen kitik-kitik nari, ope denga itandaina pendidiken formal pe, kita enggo mereken pengajaren e man anak-anakta. Jadi alu bage, uga arusna kita guna jadi guru, ntah pe jadi nande si jadi sekalak guru nandangi anak-anakta, si pemena lebe e mekap, Timotius ndai iangkaina uga ia jadi pengajar, maka ikataken Paulus ndai man bana uga suruh-suruhen Jesus Kristus si mehuli. Ya. Janah arah enda pe iajuk kita guna jadi nande, gelah kita pe min siangka uga arusna kita jadi sekalak nande, jadi sekalak pengajar si ngena ate Dibata, erpalasken Pustaka Si Badia. Alu bage, guna banci kita jadi guru man anak-anakta, guna banci kita jadi pengajar si mehuli man anakta, harus lebe kita erpenggurun rusur man Dibata, erpalasken Pustaka Si Badia. Sebab i je ituriken si ngena ate Dibata, biak-biak si ngena ate Dibata si harus nggeluh i bas kita, bage pe i bas anak-anak. Si peduaken kekelengen ni Tuhan harus maka sidalanken pengajaren si ituriken kita nandangi anak-anakta. Ya, kita harus jadi usihen nandangi anak-anakta. Sebab ikataken Paulus ndai man Timotius, "Dalanken si enda kerina, jaga dirindu ras kai si iajarkenndu." Ertina kai? Mereken pengajaren man anak-anakta enda si utama labo arah larangen-larangen ntah pe perintah-perintah si ituriken kita nandangi ia. Tapi arah pengkebetta si tep-tep wari, ncidahken biak-biak si ngena ate Dibata, si banci jadi usihen nandangi anak-anakta. Maka adi siajarken man anak-anakta ula pertewas ninta, kita pe jadi nande la banci pertewas i tengah-tengah jabunta. Adi sikataken man anak-anakta ula percian, kita pe jadi nande la banci encakapken kecianen-kecianen ateta nandangi kalak si deban kempak anak-anakta. E maka alu bage, kai si icidahken kita, enda me si iusih anakta. Nande kita me jadi role model nandangi anak-anakta. Adi ateta anakta jadi anak si mehuli, maka kita harus mehuli sicidahken lagu langkahta. Adi ateta anakta engkelengi kita tupung kita metua pagin, maka kita pe harus erkeleng ate nandangi orang tuata. Sebab kai si ibahan kita, e ka me pagi si ibahan anak-anakta. Kekelengen ni Tuhan, si peteluken e mekap, si pentingna kal i jenda jalin komunikasi antara kita ras anak-anakta, ya. Maka i bas kita jadi pengajar, jadi guru kempak anak-anakta, harus i jenda lit komunikasi, klarifikasi ras si deban-si debanna. Ula intervensi ngenca lit i je ntah pe tekanen-tekanen, penekanen nandangi anak-anakta. Paulus selaku guru Timotius ndai, iturikenna kerna kai si harus iantusi Timotius i bas ia ndalani kegeluhenna. Maka kita pe selaku nande arus ka kita menjalin komunikasi si bagenda rupa nandangi anak-anakta. Alu bage, i bas kerina pengajaren-pengajaren si ikataken kita, enda la membosanken man anak-anakta, tapi erlajar enda menyenangken. Erkiteken kita orang tua enda jadi guru, labo maka kita jadi polisi. Alu bage, larangen-larangen kempak anak-anakta perlu sipedauh, tapi si penting e mekap pertanyaan-pertanyaan terbuka, gelah anakta terbuka nandangi kita. Alu bage, i bas kita ngalaken jaman si genduari enda, si melala tantangenna enda, kita menang erkiteken anakta takluk i bas keleng ateta, i bas pengajarenta, bage pe i bas komunikasi si mehuli ras anak-anakta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami, bahan maka kami tetap ngasup guna jadi nande, jadi guru si mereken pengajaren si ngena ateNdu, erpalasken Pustaka Si Badia nandangi anak-anak kami, kuasa Kesah Si Badia negu-negu kami, gelah si ngena ateNdu e la terjeng ibelasken kami, tapi idalanken kami. Alu bage, anak-anak kami pe ngasup ngusih kami, erkite-kiteken kami erkemalangen man baNdu. I bas Yesus reh kami ertoto.